Куыд зонӕм, ӕрӕджы нӕ республикӕйы ӕххӕстгӕнӕг органы уӕнгтӕ Джусойты Константины сӕргълӕудӕй кусӕгон балцы уыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы. Сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ фембӕлды рӕстӕджы бадзырдтой цалдӕр вазыгджын фарст аскъуыддзаг кӕныны гӕнӕнтыл. Къуыри дыккаг ӕмбисы нӕ хицауад уӕнгтӕ фембӕлд уыд парламенты депутаттимӕ дӕр. Сӕйраг нысан ацы балцы фӕстиуджытыл ӕрдзурын. Парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан дыууӕ хицауӕггӕнӕг къабазӕн ахӕм форматы ныхас кӕныны хъуыддаг банымадта эффективоныл. Мы хотим провести рабочую встречу в рамках правительственного часа, чтобы у каждого депутата была возможность задать вопрос правительству, какова ситуация на сегодняшний день на рынке ГСМ, у кого какая ситуация на сегодняшний день по пересечению грузов на таможенном посту Нижний Тарамак, да и все текущие вопросы, которые сейчас в республике, чтобы у каждого депутата была возможность с правительством, с премьер-министром обсудить данные проблемы. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин акцент сӕвӕрдта ӕртӕ актуалон фарстыл, кӕцытӕ рахастӕуыд уӕрӕсейаг коллегӕты хъусдардмӕ. Уыдон сты бюджеты дефицит баххӕст кӕнын, Уӕрӕсейы таможнӕйыл товартӕ хизын кӕныныл сӕвӕргӕ 7% сисын ӕмӕ ӕртыккаг фарст цы уӕзтӕ ласта, уыдон басгӕрсты ӕмӕ нӕ республикӕмӕ ма уадзыны аххосаг аиуварс кӕнын. Встреча прошла очень плодотворно. Шифарстатан проблемы форстатан, вот то, что сегодня будет озвучено, и шифарстатан, махӕн, в принципе, были получены положительные результаты, отклики. Во всяком случае, мы были услышаны, были даны поручения там же на месте. И над этими вопросами сейчас в правительстве идет работа. По 7% и по деньгам, которые... По дефициту бюджета, в общем, там были три вопроса. Это первый вопрос по 284 миллионам, которые с нас инвестировали, конечно, в бюджет. В том числе по этому вопросу было найдено у нас, услышаны были понимание, радостное поручение, чтобы они проработали вопрос. В принципе, уже в принципе добро есть. 284, 284, 142 миллиона там же на месте были уже достигнуты какие-то договоренности. По 140 остальным, по остальной половине вот сейчас работа идет. Я думаю, что, я думаю, что да, до Нового года вопрос этот тоже будет решен. То, что касается 7%, лидеров-то по они вошли в положение, звонили, там наши звонили и в таможенный комитет, представители таможенного комитета. По 7% в принципе у нас тоже есть положительный результат. Они в общем, есть надежда, что 7% с нас снимут. Однозначно снимут. Более того, были по результатам наших переговоров, мы встречались до этого еще в Минэке, в Министерстве экономического развития. На НУД предложен был вариант вот, квотирования тех товаров, которые мы должны завозить на территорию Южной Осетии. В том числе по этому вопросу были найдены тоже решения, то есть квоты тоже снимают, и 7% тоже, я думаю, что до Нового года Что касается досмотра вот этих грузов, тоже проблему мы изучили. Проблема во многом зависит от самих, что от самих предпринимателей, которые завозят грузы, которые неправильно подают информацию декларантам. Они декларируют не совсем то, что завозят. И декларанты сейчас уже, опасаясь того, что их просто внесут в черный список, поэтому оформляют. Но с ними тоже работа ведется. По большому счету, вчера уже, позавчера машина также оформляет. Ну, временно, это было постановление правительства Российской Федерации 15 месяцев, где вот 7% они ввели абсолютно для всех. Но в виде исключения для Южной Осетии этот 7% этот налог будет снят, вывозная пошлина. Ацы фарстыты алыварс ахъуыдытӕ банысан кодтой финансты министр, таможнӕйон комитеты сӕрдар ӕмӕ экономикон райрӕзты министр. Алчидӕр зоны первый товар имӕ уыдис, ашы пошлина сфордит кодтой экспортный пошлина. Мӕджы ис категория товаров, кӕцытӕ нӕ попадут кӕны чашитмӕ. Например, молочный продукция. Нӕ хауы экспортный пошлина джынӕй. Мӕ на предприниматель, значит, ну, алчи нӕ зоны куыд хъӕуы кӕны, мӕ обращаться кӕны чадӕммӕ кӕсытӕ сын брокерта дӕр сӕ нӕ звитхем брокерта дӕр ницы. Одам кӕсытӕ оказывают кӕнч услугата мӕнӕн Штэрхша бафыстоймӕдын комплект документов радта мӕ роскӕрдта өфтӕ. Мӕ ушы адамто, значит, Фылдӕр указывать кӕны чохам товарта, кӕсытӕ сты ошинаджы шамемо. Товар иу например, не фӕлӕ по факту то заявление то дӕршидӕр. Например, сен вайн бойда в DC офташту са таможня на досмотр вызывать кӕны. Ну, мӕ дамошарва кӕмӕ фенин кӕмӕ. Одун система просто не бошидысты на досмотр. И ход дуэ ход мӕ мис конкретный статистика кадискай хаве шалхот са вызывать куттуй, мэ шалхот не бошидысты мӕ шалхот сенсорстуй досмотр. Моя процентный соотношение офта, значит, и 10% терна общий са ко вызывать куттуй мэ куна бож куна бошидысты мӕ ко бошидысты хаудуни мӕ. Значит, например, 100 декларация податты мӕ же десхот туди уше случайта. Ауше досмотр има сезонни мӕ же фаста хотта сенсорстуй уже кун нашидысты. Вацем при выезде, значит, зар зарамэг нашиттема, уже да документта кубодатты, этом прямо зарамэг значит куттуй досмотр. Ошта кадар желаю иште фура каше у ежок товара у 90% несоответствие полное, полное несоответствие. Я могу прояснить, Шамай Алшифат 100 сисуй. 7% 7% пошлина. Мы подготовили проект соглашения, то есть протокол о внесении изменений в соглашение о режиме торговли товарами. Наше соглашение здесь согласованы, идут из подкомиссии по таможенно-тарифному регулированию в Российской Федерации. Есть при правительстве такая комиссия, которая согласовывает именно таможенно-тарифное регулирование. Здесь и дальше протокольное решение это о том, чтобы взяли и освободили Южную Осетию, вот протокол освободили Южную Осетию по всем вот этим позициям, установив квоты имена и там нефтепродукты квоты на все продукты, которые касаются подать так у нас именно пошлина на Охам редакция соглашения здесь уже на подписание, то есть мы наше акцептовать том, что мы готовы подписать, фала alle озандар кома устанавливаться по всем вот этим позициям объемы, которые вывозятся беспошлинно. Ама хордан куршедысты на межправкомиссию этот вопрос, то есть соглашение уже на подписание. Но устанавливаться каны ушей даже хойна квотота. Вот кома постоянно каждую товарную позицию, там товарная позиция, то есть больше 1500 или 2000 товарных позиций, которые в среднем завозятся в республику. Ма одуна кава алкаши отслеживать для того, чтобы индикативные балансы на таможне менять. Ма тенг муторный косту, тенг муторный косту, и президент республики, президент республики, когда вот этот вопрос обсуждался на он поднял вопрос о том, чтобы, ну вот эти квоты убрать, то есть это, говорит, невозможно, союзное государство. Мана реэкспорта нет. Чего мы боимся? Поднял этот вопрос, Санройство Александр Валентинович дал поручение взять и снять эти квоты. То есть Кавия Армаста Ройсен, то есть редакция соглашения готова, Армаста подкомиссия Кумарохаса решение о том, что вот это все в Южную Осетию беспошлино пускается без квот. Махаш поправка к Бохасу офтамай под соглашение можно подписать. Соглашение вступает после подписания через 10 дней сразу, через 10 дней. И потом полностью вступает после ратификации. Что касается по ценообразованию по ГЦМ на сегодняшний день. Экспортную цену на ноябрь месяц Роснефть выставила в 65 тысяч рублей, ну почти 66 тысяч рублей за одну тонну метрическую. Это в перерасчете на литраж получает с условием закупа в Северной Осетии уи шаве 52 рубля за литр. Эма уэл НДС, ввозной НДС сварам. Я мах НДС. Мах НДС. Плюсом ко бафтавам это шохойна банковский переводы ша куям бафтавам транспорт. Расходы все. Я расход там цистерна та мойка там и там. Я накладной расход там. Ваднен шаве 59. Фала ашетака нефтебазалу варт 57. Да, 59-н հայուն լավը ջրեբոմա ուժի. То есть нефтебазар выше, выше себя кусает нефтебазар. ныртӕккӕ. На декабрь месяц Роснефть уже радта котировкӕтӕ. Уыцы котировкӕтӕм гӕсгӕ ссӕуы серьезное снижение по этому, как его, по стоимости на станции Владикавказ, отгрузочная станция кӕсы уыцы ран. Мӕнӕн уым та ссӕуы ныртӕккӕ порядка 43 рублей. Это на декабрь месяц. Соответственно, как только декабрь настанет, мы закупаемся, и уже декабрь поставка кэшу, удобно шавджисте. 43 рублей за тонну. За литр, за литр имею в виду. 57 бынаты шавовта. Ордам уже курхаджавад, аштака Северная Осетия ше архтай, удонима розничный сети, удонима, just сопоставим. Манабур Роснефть, там они каймают. Ныртӕккӕ в отношении Южной Осетии производитель тайкусы ӕрмӕстдӕр дыууӕ производитель. Это Орскнефть и Роснефть. Уыдонимӕ производительтӕй никӕимӕ кусӕм официально. Депутаттӕ сӕ фиппаинӕгтӕ бирӕ фарстатӕм бахастой, домдтой, цӕмӕй хицауадӕрдыгӕй ма уой рохуаты ӕмӕ парламенты депутатты хайадист кӕм хъӕуа, уым та иумиаг тыхтӕй бакусой. Дзырдӕн ӕрӕджы парламенты сессийы рӕстӕджы дзырд цыд ӕртаг ӕмӕ ӕртаджы продукцийы аргъ ӕмӕ гъӕдыл. Парламенты сӕрдары хӕслӕвӕрды бындурыл ӕввахс рӕстӕджы парламенты депутатты скондӕй сырӕзгӕ къамис сахуыр кӕндзӕн ацы фарст. Афтӕ бакусӕн ис ӕндӕр фарстыты алыварс дӕр, кӕд ӕмӕ ахӕм фӕндон уа хицауадмӕ, уӕд. Депутатты бирӕнымӕц фарстытӕ цымыдис кодта, уӕд сын критикон ахаст дӕр иуӕй-иу ведомствотӕ ӕмӕ министрадты куыстмӕ. Зӕгъгӕ, арӕх ныфсӕвӕрӕн ныхӕстӕ царды сӕ практикон бынат не ссарынц, ӕмӕ уый ӕндавы адӕмы ӕууӕнкдзинадыл хицауӕггӕнӕг къабӕзтӕ. Депутаттӕ ӕрдзырдтой иуӕй-иу объектты нысаныл, кӕцытӕ цӕуынц арӕзт, фӕлӕ дызӕрдыггаг у сӕ пайда. Дзырд цыд куыстмыздтыл дӕр, уӕлдайдӕр техникон кусджытӕн, кӕцытӕ нӕ исынц куысты минималон бӕрцы онг дӕр. Спорты къабазы архайджыты ӕнцой балӕууын дӕр ӕнӕмӕнг хъуыддаг у, ис сын ӕнтыстытӕ ӕмӕ сӕ домдӕуы разӕнгард кӕнын. Беседӕ аххӕссы дыууӕ сахаты бӕрц ӕмӕ иумиаг фӕстиуджытӕ сарӕзта парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан. Сами мах главный мах ӕнӕбон фехъуыстон сымахӕй, что базыдтат 7% тыххӕй, что базыдтат ӕрдӕг суммӕйы тыххӕй, мӕ иннӕ ӕрдӕгыл дӕр ныхас цӕуы, цӕмӕй уыдон дӕр радтой. Базыдтат, цӕмӕй 24 годы 380 миллион мост секвестировать кӕной. Не базыдтат нема точно бензин хабар, то точно не зонут, кӕд уыджени аслам дӕр, фӕлӕ приблизительно в декабре должно быть. Ма я уикума уже по большому счету, кӕд декабрем дӕр ӕргътӕй, уӕд дыкъума приблизительно зона, что в середине декабря будет дешевле. Ну, я, мне не Ты, дали. не, в любом случае, ну, кома да ответ за хемона да адам да. Мӕнӕ с учетом того, что уже депутаттӕ дӕр уым сты, депутаттӕ нӕ, уже сами изучат и доложат. Кӕронбӕттӕны хицауады сӕрдар банысан кодта, зӕгъгӕ, цы фарстытӕ сӕвӕрдӕуыд, уыдон иууылдӕр сты сӕ хъусдарды бын. Хицауад конд у ӕвзонг командӕйӕ ӕмӕ цӕттӕ сты фӕстиуӕгджын куыстмӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны географион объектты нӕмтты фӕдыл закъоны проект парламент райста хицауадӕй. Юстицийы министрады бакуыст рацӕуыны фӕстӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл нымад ӕрцыд ацы историон-культурон бынты хицӕн хайӕн дӕр йӕ барадон бындур бафидар кӕнын. Национ политикӕ, культурӕ, религи ӕмӕ информацион фӕрӕзты фӕдыл комитеты сӕрдар Тадтаты Алан уынаффӕмӕ рахаста закъоны проект. На повестке дня проект закона Республики Южная Осетия о наименовании географических объектов Республики Южная Осетия. Данный законопроект представлен Министерством юстиции. Внесены изменения, значит, заключение нашего правового управления есть. Я уверен, что Министерство юстиции ознакомилось с этим заключением. Историон объектты нӕмтты фӕдыл закъоны нырмӕ нӕ хынцтӕвд бынӕттон цӕрджыты хъуыды ӕмӕ позици. Ацы хӕстӕ ныр ӕвӕрдӕуынц бынӕттон административон-территориалон органтыл. В документе должны быть отражены мнения населения. Однако в действующем законе процедура информирования населения, а также порядок выявления мнения населения, он действующим законом не предусмотрен. То есть возникали вопросы, адӕмы куы фӕндыди, цӕмӕй, допустим, спереименовывать кӕной определенный географический объект, а не название. Уӕд-иу ӕй нӕ зыдтой, куыд ӕй выявлять кӕной население, сӕ мнение куыд базоной. Просто ӕрӕмбырд кодтой, допустим, дӕс адӕймаг, бафарстой, цӕмӕй оформляли протоколом. То есть порядка такового нет в самом законе. Думаю, что основное должно быть мнение населения, потому что инициаторами, по большому счету, тоже выступает население в большей части своей. Выступает население, уже население обращается к местным органам власти, и потом уже по процедуре данного закона. Я думаю, что надо признать за позицией населения данного объекта право на то, чтобы отказать. Но мнение населения же тоже должно быть обоснованное. Ну, мнение населения же тут мы расписали какое-то. Ողջ ռաստաճը զոկոնը պրոյեկտ խոստր ցավզան պրեզիդիումը կուստորմը։ Նրթակկա Բաքուսենը ստադի ստախան պրեպարատտա քուտ պրեգաբալին ըմը գաբապենտին քամուավնատ քաննց ուդուն բոխասն բորքամը ներեալիզացի քաննան ուդուն նում խղդմը Զոկոնձինա զոկոնդատնոդմը բնատու խադրազամնատ ֆադլ պարլամենտուն կամդիետ ացֆորսմը ըրկաս կորի եկարուն ացֆադս դախան արխայակ զոկոնի սզղոտ դտա կացտա ֆադատնադատտց ֆատխալջտը ըխաստ բարձե բարձինոդմը ըրքաննան. На сегодняшний день у нас есть письмо, которое мы дали. Парламент Республики Южная Осетия, вернее, правовое управление парламента Республики Южная Осетия подготовило соответствующее письмо, в котором указано, что на самом деле в законе имеется правовой пробел в части определения меры наказания за незаконное приобретение, хранение, переработку и перевозку лекарственного препарата лирика и его аналогов, в состав которого входит действующее вещество прегабалин, а также препарат гепапентин. У нас на самом деле имеется правовой пробел в этом законе. Мы об этом уже разговаривали. Письмо было направлено в Министерство внутренних дел и прокуратуру Республики Южная Осетия. В письме указывается, что в главе 2 на самом деле не установлена административная ответственность за вышеуказанные деяния, совершенные с лекарственными препаратами в особо крупном размере. Наказание за преступление, совершенное в особо крупном размере, согласно части 4 статьи 6 закона, применяется лишь в случае совершения лицом повторного преступления за незаконное приобретение, хранение, переработку и перевозку указанных лекарственных средств. Однако, согласно примечанию к статье 3 этого же закона, крупным размером считается размер суммарный, вес которого более 3 грамм, но не определяется предельный вес. Следовательно, деяния, связанные с незаконным приобретением, хранением, переработкой и перевозкой указанных лекарственных препаратов в размере более 3 грамм, несовершенные впервые попадают под квалифицирующие признаки крупного размера и имеют административное наказание. То есть из нашего, это не толкование, это разъяснение, толкование имеет совсем другой юридический фактор. Комитеты кусты хайадиста генералун прокурор. Անաման ყავაგլ բոնմոտտա զոկոնլ բնդուրունայ բոկուսեն։ Պրեգաբալին ըմը գաբապենտինցը մեդիցինուն պրեպարատտո ավնոտ քաննց ուդուն դումդավը սպալ վրտ քանն կադամսա իսոխասան։ Պսիխոտրոպուն, նարկոտիկուն ավի պսիխոակտիվուն պրեպարատտա։ Դումդավսը մեդիցինուն խոցակ սարազեն։ Да, действительно, Миран Евгеньевич, вы правильно отметили, закон, который сегодня у нас на обсуждении, он имеет существенный пробел, который сказывается на практике его применения. Правоприменитель в данном случае, в определенном конкретном случае, имел очень большие сложности к применению данного закона, поскольку в ходе оперативно-розыскных мероприятий было изъято лекарственных препаратов, содержащих непосредственно запрещенные к обороту вещества в особо крупном размере. Согласно имеющемуся закону, уголовная ответственность наступает только лишь при повторном совершении данного правонарушения. То есть до этого в обязательном порядке гражданин или гражданка, неважно, должен привлекаться к административной ответственности. Только после этого наступает ответственность уголовная. Это касается как небольшого размера, так и размера среднего. Ну и в частности крупного то же самое. Но касаемо особо крупного, закон содержит серьезный пробел. И мы как правоприменители с этим пробелом столкнулись, и у нас возник по данному поводу вопрос. Ваше письмо, оно разрешает в определенном порядке, ваш ответ, он разрешает в определенном порядке данную, так сказать, коллизию. Но вместе с тем следует отметить, что действительно нужно рассмотреть вопрос о целесообразности вообще наличия подобного закона, если у нас есть возможность включить эти вещества прегабалин, габапентин в перечень запрещенных к обороту или ограниченных к обороту на территории Республики Южная Осетия. Если мы включим их, вот, допустим, вот эти препараты в перечень запрещенных для оборота или ограниченного пользования, тогда, соответственно, у нас будет распространяться касаемо наступления административной ответственности в виде употребления там, непосредственно закон об уголовной административной ответственности за употребление наркотических средств, прекурсоров и их прекурсоров, а касаемо сбыта, распространения, перевозки будет непосредственно действовать уже уголовный кодекс. То есть самостоятельный закон, он, нам тоже кажется, что он нецелесообразен. Я думаю, нам нужно будет определиться в данном случае с инициатором данных изменений и касаемо запроса, я думаю, он достаточен на данном этапе для принятия уже имеющейся у нас практики. То есть мы, по имеющимся сегодня фактам, а все остальное, чтобы мы в оперативном порядке уже имели возможность реагирования в соответствии с принятым законодательством, действующим законодательством. Спасибо. Ацы фарсты фӕдыл комитетӕн ӕввахс рӕстӕджы уагъд цӕудзӕн ноджы иу рабадт социалон политикӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фӕдыл парламентон комитет ӕмӕ ӕндӕр компетентон адӕймӕгты хайадистӕй.